beli slime dong. Kak, beli slime Cipicapa aja kak, lucu, banyak warna. Apaan sih, mendingan juga Yudi bye-bye. Mending Cipicapa aja, banyak warna tahu. Lah, Yudi lucu, Ini pink. lebih lucu. Ayo sini ribut-ribut, kan sekarang Joybox udah ada banding isi 3. Emang iya? Iya, jadi udah ada Cipicapa, Yudi sama bye-bye. Serius? Serius. Mahal gak sih? Murah. Ada gak sih di promo 66-nya? Ada dong. Jangan Jangan lupa lupa beli banding 3 di Shopee dan TikTok. Jangan lupa CO ya. Buat kalian yang mau beli Yudi, Cipicapa sekaligus Bye Bye Panda, kini nggak perlu bingung lagi karena Joybox udah ada bundling 3 dengan harga 140 ribuan aja. Buruan dicek out sekarang di Shopee, TikTok, dan Tokopedia. Terima kasih.